КВНра вылякан Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем КиВиН 2015 фестивальтен таврӑнчӗҫ. Сочире иртнӗ хаваслисемпе тавҫӑруллисен пӗтӗм тӗнчери форумне хутшӑннӑ яш-кӗрӗмпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Хура тинӗс хӗрринче кӑрлачӑн 12-мӗшӗнчен тытӑнса 24-мӗшӗччен пынӑ КиВиН 2015 фестивале Чӑваш патшалӑх университечӗн Шупашкарти коопераци институчӗн КВН командисем тата столица лигӑн пӗлтӗрхи вице-чемпионӗ Чӑваш Ен ушкӑн хутшӑннӑ. Чӑваш КВНщикӗсем ҫак сумлӑ форумра пӗрремӗш хут ӑмӑртнӑ. Паян вӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулса ӑш-пиллӗн калаҫрӗ. Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче ӑнӑҫлӑ хӳтӗленӗ ҫамрӑксене чунтан саламласа тав сӑмахӗсем каларӗ. Сочири пӗтӗм тӗнчери фестиваль пӗрнисемшӗн ӑнӑҫлӑ пулнӑ. Вӗсен презентацине Масляковсем ашшӗпе ывӑлӗ пысӑк хак панӑ. Ҫавӑнпа та кӑҫалхи сезонта Атӑл тӑрӑхӗнчи КВН командисем Шупашкара килсе ӑмӑртӗҫ. Унсӑр пуҫне пирӗн республикӑн пӗрлештернӗ команди КВНӑн тӗп лигинче выляма тивӗҫнӗ. Тӗлпулӑва килнисем КВН вӑййисен президенчӗн Александр Масляковӑн тав ҫырӑвне республика Пуҫлӑхне пачӗҫ. Пирӗн ҫамрӑксене Сочие каймашкӑн шӑпах Чӑваш Ен ертӳлӗхӗпе спонсорсем пулӑшнӑ. Сире вара пурне те ҫитес уйӑхра Чӑваш Ен КиВиНӗ 2015 фестивалӗн гала-концертне кӗтеҫҫӗ. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика.